Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furani. Yani busibuli mumuru mwabu busibuli. Aya. Kiritake iko? Ngo yuwa. Mumuru mino ngote ne bibanda amenyete. Bibanda ki. Pablo. Baba ngotikana bana makama gitu. Oribote bando korichinya. To amwire kumuira pio umusiriri yani umusiri akina chandiki. Mukama getori tasogeti. Ka kingote ka kina kingumeti yani erogo soko kwa taisane giti. Pablo yonki keko mochanda bunaro mumuro muyeya. Munyakieni babo muitebere. Kieni mumuro muya ngumet inke mochanda. Kani nguchukwenyura na igunindira na sinyiru. Pablo tarkongibu. Tarikoreta kendi nyomba. Yani nguchikomete haki Pablo timbo atikendera atokuri. Tari gokora kende. Tari gokora. Chibese cha kwenda konda anga yawo choira. Konda tatika. Tigete hinki yakora squeeze rendo mosacho monene na kyakobera. Bago chibakora kusiningi na mukama geto nagotei. Chibese chonse cyagachire nyomba. Timetu sina chinya mageta kale kuragirira squeeze. Mageto rendera meta manganayo. Amarwali yawe cyunyunga y'umuntu akomanyora no. Eti bibi bosa. Lakini ikinyoro kyagambire kya tokonyiri lakini bwana buranyora. Tingo manyabona. Ayuna mangana makong. Akibono ngiturashtuka. Chantal yorende na iwete ngatari mugusi. Tali mugusi ngote tari kuigu na bongo nyago yati gani Kiswahili nchikotema lakini mwene nwese nyanjibona gusabu gitaba ibuli buna bali mumbu. Wana bweto boge mara isi bore higo. Bole raisi lakini bole raisi keke rakora kubeke yangenye obuge yarumbu takumanya takumanya uniform go ikatumugulire engiya gakyachire class ime antomba amasikera junto go chaka gote yuno mwana omokendo komutega kibibuli bagomba gwatiki to kumikaransi nsomo kwanere aitoma to kwana advice natemire ya na bokora ogumota ibina no mbaka narosi boko mareta na Pablo mino mamo karansi nse mamo erese bunense bonete ko tigaye Abali no tukugamba iga. Na igwete guse na kikwali kurukuma ite na stingiba. Nche. Yani igwete rito ikaransta abantu iga Nyanchama. Tonya gos ya. Enjirani kio tama iti chijirani chia. Umeta bandungu igwana bale. Lakini wasinyu kubuli rieta gwacha kubuli. Tungira bubi. Lakini jirani muhimu na bokenda yako. Biga kinyanchama. Jinaro rigingu. Ngukunde piano inke okwera tora kali ite kusenge sambe kusengoleki naro stress ngomite stress yake nande gusa ka kyonye mu muru mdonjo kine ayo mukumba zangu tanda gateyo ngarese kyakuru kuyi kusemu kama geto akachigocha agochanga mpabla kuliki paka mino tagutikanda ko mokungo monena chipaka mino kuri yo mu muru sini chame na gote ingumeti na chite nkora mungote gwayana na Pablo tutaka kumanya ngavuga lende naburanya Pablo lokora tachibese nyombo ngaina mjengale kaninero kale kumwa agachaga tiganga tebarinde ga kumurihi nchara tukurara nakigikalike bono magitere kindi ngramu ikira gusi nandu metuli na bwatu mwana nchikote Pablo mintu gaki omwana oino nyara kumulenda tari ukwana kende manganane na mukama geto nantari kuru kumukama geto akuru kungalispa tatete ko panto bamanyanga no mukungu bo monto era tete mamanyanga no mwise ko musini bona na bwata ndike nteki ngochikumuruka mukama geto ante takumuruka mukama geto kanimo kayendoje hayuna mangana makongwa ebono mageto nabonete kumanya mangana bunaya torangire mutureti amangana yo akwane runa sinyirundo jenda jikote anseli gukuruanga inguta maguchi no manyete biya no muibulita iyo aro kinyore kenege kongo yento bonta okora no nyanchara boko ndangire to ba ikaransinse to manya mangana yo kegosinya to nda se chief telibuya nchibus boli yenyaruka bosboli ntikarite gangi terama ligesenjo yabantu babiri mumurominto wa manyinga akungonjuke omwana bekore nyomba gatari konkonya nongu
tergongonya yani tergongonya tiakorera baba kara yunda watebi omwana oyu nero kora okorera ga kitari nero koge mumuro mito tagongonya metonye ndiri akomogosa no lendi kanga mwana olingo igwana nguchikomoteiga ungira nini muisonda alete tukusimu murana ruyu gwikinyoru gusina kya guchukuru gusinu akamoreta nyomba amaka nyomba gamo minoga nyomba na renge nyomba gusena arairgaki okuraru kokoroso kuchi stress ngarengere gingi bangarara tiakorera ngarara ngabuka ngachanga nyoru jino ikaransta kuba buri umuisko inanda ko ngichuru mutu yahenga yani akomoteinga tukende kamubuli ngaimuji onyomu wakulire subu anyomu mwana of mtu anyomu kayako nyomu kesi nametobo gimabuna bora bakomwiska kayako nyomu gochi akina kingumeti musacha bika yani boyfriend yokala wate na tigimete ngategemea ngachikuimu kalinde tigangene mwabo mutiyo bokongu bwabeira akina nyoro mukungwaro anyoma ntamanyiti akatabetiga karamu inagante ikaruantu kumaiti ngatawa bashiriki ngina bao kwanga bonsi ere nangina ayuna mangana makae to kuminanje na bathe o boyfriend okoroku kebwese ne arengo muntu baba kungu abange sana nanje na arengo we koranga nanganje tenkamonyora no musani ono okoroku gechemba mare bisagane byekenyorebi kayamutiga na gochiarie kibwese uyo mama we kenyoreke no mumaete kibwese ni mumaete ngutu no mumroyo mwingi igo mumwamu oyubono uri mumwamu ne rumi yana gochiaye kibwese akabo muyo mumurori njetigaye mama maite chitabichi yae Abasa no mumia anje taba kungu sana na mukora na mangana yabantu ya na nkomonyora na njandara manga tari njinjandi kitina kote tari njinjandi kitu mumro numia kebose tari muya tawo atikende actually is not of my class you know tigae okay no mota itenko ya tianko nyare bansinyire ingi ba osinyira kwa tabire kebose no mumurumia yande nko mota mubugima kebose no mumurumia kibwese oyo nabo yani at least ere nore at least ngana kikarakiga oyo nkonyora makorime komonyora makorime nebisagane amatoke ime tonte bigo 21st century musacha kyo kwero abakungu amatoke ime ngonya kolera wose tucandike tabu ati nonye sahiga kare tinya mariga bono kitiga nkyokorera ne tonsinto cyane gete kae ngyosekera kara paswa esekae omanye kwuno bugima bore kibwezo kamanya ne bizanga makolime amatoke ko tabanga no murumia tuachandikire bono kibwese nerga koliyo na bahari go bona kiwateba no murumia yanko motemo bugima nere bonyere tigo manyaro na komonyara aendoche kingokorogereri nabo mokoraimo kono wanchire ntware kibwezo tari yo ne chara mutigete tikababende kuchiali twaro sire abana ba kuchibatungaina mabono nyendiri mama na tata baro kanga boni ganinge tingete bitambe binchandi gitiani to kumya lakini bono nke kwangere juice bosa etagwati no nyescot umongiti bonoro muisako kwandamire gakiga bwa bono bongiti nanda kajuice agasini niga bono nkeke akinyanja kwa kware koreto no nyekende ukuriye kwandamira etikatingo tebunanga mugete inkeke bono kwanyore kyo tagushukuru nomboro ne pati tibaiti bunanye nyore tenono konyora nakirembya mono lakini rende wabe karende ndagira yabageni kando rende na kirende bono na kurangiri yani narengere narosa taringane bangite natatigangu narangiri nyanchama hakinje bino busuburi mu boli naki nero ni nyaruka bunenje to kumanya umuntu ne ryatiri gutebana buranya ne naga cyane usena te biri bali okunya gukwera nyomba ganda kiriganyore natire tikalenda manyiti kagenda ni tikabona mbolire ngaki nyanchama nkonye na kyoro chinkokora junja zikeire ile ntondo chora akora ndiri amakwilo Chantel oyo akira bayibori ba esimi obaerese kwanya ko bakira karakitiga nkalengere linga kirese ande ngatangu chwa kirese
Dindi lionsi bono aki narale tagucha kimamuji Rindi torochi bono na igwete ni moseri ndamenya muji ya tomoseri no musikomoke ono musikomoke koko moseri na baranyora mangano chekoeretera bosa kento kora akira baibori baesi mo baerese na ndo mu karansi omwechi lecture omotebuna wete komenya hakitkango ni na temira lakini bono ngucha kwebera pabro bakikolendo ngonjo kire nere wa lakini denero musacho munene boni nyombe nere tata nere kiregento Pablo nere nabonete ko konya mushirikiane mo semi omwana we kitganje mwebere gakina chanje yani umumro yani lakini kiri osaba kungu bantu kwasta no mukama gitubuka ngwite abantu ba complain abange bona tinkumanya bakungu kyaba baragu bagusali omwana omuke buna mumuro minto intibye kankanyete ani ngende college kusininyale certificate ndiku no yoregas kitotora bo toirushe bosokorora kingoeligereliga na rambikitikitamba kyaba manse naso ense embosa tokonya wa stress bosa kibada ankaga chikurushi umukungu kusi kali asabo kusinabo kali nji akabara tawocha toiro mutubona gachake kali umwana giswe sweli tunjiko nchigote ochigote matori ukebwata ningebwata usangana nkiri kya muntu ningebwata nkonyo kali kongo otabereri jungora no bwero lyanya kungwana bono aininiti obutari bwero naye na otebi ku oefunze egeswahili nge oteberanga no bwero temani watemare doti ya mangana ayu osebo no moka uyo mageto nkajujwa bekirete mo muromino nchara bondo chigo amari arengereri nabe bosa haye wakwande indu gite yangu niri nkwanya korengereri wa mumuru tutalengiga haro nyasaima nuruchi ando mo muromo yani twakachire kanisa twasaba squeeze kanisa tari gochi togo saba twamanya kurara squeeze ochi twasome buku twamanya gosoka no twala gosoka tosue tosoke tokore igento okora ente kitanga namaso twabigite muto yani gosachaka ebantu ekababere tutore akangya go change igento okora nabo gwakero mu pastor lesimi acha musabire nakibona ayoroche ono maite ndura bakatuliki ninjentebi omufada nali gali ngubusa sana njenge bereli kusiningone tune hakina acha sabire hakire kali kawaida so atato sabakeru hakina saite gatoko aro egento nkera ayo mukungori agakorete tari bosaye yendore ngere ningotebya lakini kwabange sawa kwabange buna boninga kiye ndoje tikali kungira buya ngurwal inde konuma tingwale konkinye konyanya echune chikwende chi stress obwate enda mindanda bitinsoke nyoma ngoko nyoma bunense sare yete lakini ndo atabango kwandike bwesa ko nyome kibwesa kina diego so abuli chao kwa narobi ya igako na etorochi tolimu ya igongwa mwanje charo na mwanje tekende nkyare hongo ngibale kuchibesa chiri chai kibwesa nabate chibesa mbesa kiabwate chiera chiri chiakonda umuntu kwenda chikondo ngibona arangeresa digangu nakubuye kibwesa yoyomo igasiria agakoro bisi acheta akaiba chikamera akabutu twakule kumanya antize matana na chete prison amitenyebere kwangose iko chibese chiera bono no bari atikende pi chikonda okora lakini tokoremera limo chako boima koruziro abambwate nyumba gaige bansinyete chake koleta babandi nande bachake kulindana tari ngaba bande ose ya story ejibona endo chitana tore lakini rende ne litwanchaine weta na kuya lakini rende ni maitene chiko soli nona tari go soli serious rende serious kamaene yoli tumuchiesere twensi anche twensi tigana ngote bani lazima ncento atigane tekare tindi kwera na mega noroche karibu kwebere no kwebere mo nche bona ngebere rirende nkwe gundo buriri lakini ngwebere lyali
Lakini nche mangana bitinta. Na kayuri na bakwebere tikono. Ya tiango tena. Ndago te. Mwitu muntu kiraro mulini. Ne tutukumu. Bere umulini. Yobona tete tomo chese twins. Usini ndusi stress yumaite twacha twagamba kwa stress. Nimaite bado nabwate gechemba. Ai nabo mogosha na gechemba bana. Gechemba. Aya na ikugogontenga. Nabo mogosha. Nabo bichemba. Gechemba tabwate kini njibona tingu sangana. Nabo mogosanga nkisolo ngasoto aro musacha so anteriore. Chengi wale igo bono. Gechemba. Igo ntocho to chake kiombe bono. Ose siku